Ambe' perangi bati. Tanding tali. Ande tada Maria. Sola sile to bara. Oh, da sia mereka ya, we. Oh iya. Aku na tae' kutiri pekutananni to. La sanga banua nene'. Ullambi' ba'ba titu. Mati baik, sebab Ia melindungi aku dalam pondoknya. Pada waktu bahaya, Ia menyembunyikan aku dalam persembunyian di kemahnya. Ia mengangkat aku ke atas gunung batu. Maka sekarang, tegaklah kepalaku mengatasi musuhku sekeliling aku. Dalam kemahnya, aku mau mempersembahkan korban dengan sorak-sorai. Aku mau menyanyi dan bermazmur bagi Tuhan. Dengarlah, Tuhan, seruan yang kusampaikan. Kasihanilah aku dan jawablah aku. Hatiku mengikuti firman-Mu. Carilah wajahku, maka wajah-Mu kucari, ya Tuhan. Janganlah menyembunyikan wajah-Mu kepadaku. Janganlah menolak hamba-Mu ini dengan murka. Engkaulah pertolonganku. Janganlah membuang aku dan janganlah meninggalkan aku, ya Allah, penyelamatku. Sekalipun ayahku dan ibuku meninggalkan aku, namun Tuhan menyambut aku. Padamo to malambe'na tu kadanna Puang Matua, tu rampo lan tangnga-tangngata, lan te tarampak kamadusenan ma'tangallo totemo. Belanna tontongki' dibilang to maupa' sia rongko', ke tontong takamali' tu kadanna Puang Matua, sia tontong tapogaukan lan lu mintu' sulapa' katuoanta, anta tontong ma'patongan, sia tontong mataku' lako tingayona Puang. Apa kita selalu mengandalkan pertolongan Tuhan di dalam kehidupan kita, atau justru kitalah yang meninggalkan Tuhan? Atau justru kita yang tidak mau melihat wajah Tuhan dan justru larut di dalam kedukaan? Hartakulah penolongku. Ini dalam pembacaan kita sendiri menyaksikan bahwa Allah menyambut orang. Anak, na te malolle' sola balinna. Kikua ia kipalele-lele tu matangku, tingayo boko'ku, kanan kairingku. Manassa kukua, annang sikamali' tongangki' kita mintu' to ma'rapu. La tondok. Jadi manassa payan tu kamisaranta misa' to ma'rapu lan tongkonan. Indemo to tanengka nassai kumua inang tae' tasilamba'. La masussaki', la parannuki'. Na te tatingai totemo masussaki'. Na la kikua kurre sumanga' nambai mappitti tu pudukki la umpokadai. Kurre sumanga' penalambiki te dosona langkan tu miangna manuk-manuk. Kurangi jami to matua, manassa te anak siulu'ku kita indena mai kampung. Tae' bang tarasai, tae' bang tasa'dinganni, tapelele kumua masaki te Papa Elpi. Kutimba pa'perangingku jomai to matua. Noko iamo te mai tu sipatu dipokada kumua nalambiki dosona langkan tu miangna manuk-manuk. Tantu tapang sola nasang. Kamu raka la kuporakan? Na kamu sola nasang tu la'bi paissan, la'bi maluang pa'tangngarammi. Iamoto parangingku ri to mai to matua. Nasitarru'na to buda liu tu tang palambiki kami to ma'rapu. La'bipi te anak natampe te anak siulu'ku tang paissan nasang palikka. Tang palambiki, tang palambi maka sola nasang untarongki tole, ussorongki sepu. Ia manna moto ke tolongki ta angka limanta sesuai dengan protokol kesehatan. Iamoto kikua ami, kami mintu' to ma'rapu, mintu'na kakurangangki, katangpilammiraangki, kikua maafkan kan sola nasang kami mintu' to ma'rapu. La'bipi lako te anak natampe sisola walidatunna. Kutitipkan lako kamu mintu' to ma'rapu. Lako kita mintu' to ma'rapu. Iate anakta sola to mendadianna. Da' tatiro kumua tae' marika to matuanna. Kita sola nasang te mai tu la untiroi. La'bipi sendo'ta inde. Ianna Tahun 2000, selesai tahun 2000 sudah 105 umur. Tontong siapa tasisola ma'dokko. Nengisa pato tu pa'indonan sulu'na, poko tangana bela, belan iamo te misa. Jadi, kupakilalaki' kita mintu' to ma'rapu. Tatontong siama'. Susi tonna den nasang pa tomatuanta. Tallumora minggio-gio siapa? Misa' pa beta jong Palopo, patongkon jong lu sangmai. Dua pa inde kampong. Ini. Jadi sitarru'na to nambai tipalempe-lempe meka allo. Lako kamu majelis gereja. Buda tongan dika tu penghiburan. Mibalan kamasussangki sola nasang kami mintu' to ma'rapu. Mintu'na to, tasorong ilangngan Puang, tontong passakke komi umpatale kadanna Puang Matua lan te lino tu tani siapa ma'dokko totemo. Saba' iate kita ma'dokko totemo tongkon sola nasang, ia nasang la tau la dako'. Kena lambi'mi wattunna petambana Puang. Jadi tang malambe', tang silolongan, te kada mamali'ki, kuparampo lako kita sola nasang, na kamu mora sola nasang, umpatorro mellongi lan penaammi, nianna papatu sia te kupokada, tatimangi kurre sumanga'. Ianna tang silolongan, tapabayangi mangiri', tama to kurau napa'. Natiarani angin tama pangngala' tambang. Iamo te tu kada mamali'ki, tu kusorong lan tangnga-tangngata sola nasang lan te kamasussan. Tenupa anta pada masakke marurinding sola nasang. Salama' lako kita dan salam sehat. Terima kasih.